head vaatajad, kes te seda mängu jälgite kas ETV Plussi vahendusel või spordiportaalist. Jätkumas siis mängud Eesti meistrivõistlustel ja Paide linnameeskonna ja Nõmme Kalju kohtumine on siis teie ees ekraanil. Premium liiga resultatiivse mängija 22 väravaga on siis tipuründaja koha peal ja Mikko Pupart vilistamas seda kohtumist. Hea ja võimas sel, et suudavad palliga hästi mängida, on õhus head, suudavad ai, aga... Võimalus ja ei lähe taha. Üritas Robert Kirs taha posti ära panna palli. Hästi valvsalt peab Paide küll oma kaitsetegevuses nüüd vaatama neid olukordi. Ja Subotin sai väga hea tsenderduse. Ja võimalik 1-0. Otse õhust Lilju. Hooja 23. värav 23. minuti alustuseks. Ja Kalju on saanud Paides juhtima ja näitab see liiga suurim väravakütt, et ei naljalt jää ühtegi mängu vahele ilma väravata. Ja seal oli muidugi väga suur auk selle koha peal, kuhu see sööt tuli ja sööt oli muidugi väga hea ja Lilju oli uhkes üksinduses seal, aga noh, tema palli tabamine. Kindlasti on siin veel kõik sellise seisuga lahtin, et ei ole ka Kalju saanud kindlasti seda mängu nii enda kontrolli all, aga... Nüüd on Lilju läbi, taas kaitse eksimus ja 1-1 olukord Liotiga ja 2-0. Hooaja 24. tabamus, Liljult täna 2 väravat. Ja Kalju selle meie jutu peale on ikkagi liikumas selles suunas, et teiseks poolaegs väga palju Paidele võimalusi ei jääta. Ja just tahtsin öelda, et ei ole Kalju saanud nii hästi kontrolli alla tervet poolaega, aga noh, need üksikud momentid nagu praegugi näitavad, et tegelikult siin seda kvaliteedi vahet teatud väljaku osades on ikka nagu päris palju ja just see Lili. Ja siin on tulnud kolmas värav ja see tuli juba kordust ajal ja kas Lilju on teinud kübara triki? Igal juhul pilt läks Paidesse täpselt sellisel hetkel, kus enam ei jõudnud fikseerida monitori vahendusel, et kuidas ja kelle peale see pall sinna jõudis. Igal juhul väga kiirelt Subotin nurgalöögi lahti mängib Paur ja Paur läheb vasakuga tsenderduse peale ja tulebki Lilju sealt, jah? Jah. Kübara trikk kirjas ja sellu ajal siis kodulinnas tagasi. Mängis ju ka Nõmme Kalju eest väga pikalt siin eelmiste loo aegadel. Ja ohtlikult nüüd oli pall seal. Londak paneb sõrmed vahele ja see oli Varksi tekkinud selline Paide üks hea võimalus. Vaata, et teise poole raudselt parim. Väga hea, äärest läbi. Väljasööt ääre peale Jaole. Lipsab Kalevandi luure niiku mees läbi ääre pealt. Tsendedus kalistus alasse Neemelo peale. Rinnaga võtab alla vasakuga löögile ka veel. Londak ja saab palli enda aardesse, aga... See oli nüüd tegelikult taas Neemele poolt minu arvates klassi näide. Jaa, ilusti välja ja Jao kombineerisid seal ääres. Kalju võiduga lõppes. Tamm ja keskelt kiirusega läbi. Ja see on nüüd kaardikoht. Kaardikoht kindlasti kohe. Nüüd on küsimus ja milline kaartsit antakse, sest ega oli tegu viimase mängijaga. Punane. Paide jääb viimasteks minutiteks veel vähemusse. Minutid vastu võtta ja... Mis nüüd Liljul viga on? Lilju sai seal selles Reginardi kollase kaardi eelses olukorras väikse...